Darbon. Stary, poczciwy Darbon. Lekarz Srebronia. Jest ogromny. Ogromny jak poczciwy wół. O, a czerwony jak arbuz. O, w końcu waży kwintal i ćwierć. A liczy, jak sam powiada, kopelat. Kiedy mówi, brakuje mu tonów, jak w starym fortepianie. A czasem zamiast słowa wymknie mu się łyk powietrza. Ach, tym świstom towarzyszą kiwania głową, przesadne klepanie się ręką, dziecinne niezdecydowanie, gardłowy charkot i spluwanie do chusteczki. Ach, a więcej sobie życzyć nie można. Prześliczny koncert przed kolacją. Nie ma już ani jednego zęba. I prawie wyłącznie jada miękisz chleba, który wpierw rozciera w ręku. Robi kulę i buch do czerwonej paszczy. A potem druga kulka i trzecia kulka. Żuje dziąsłami i wtedy broda podchodzi mu do orlego nosa. Ach, tak, jest ogromny jak poczciwy wół. I kiedy stanie w drzwiach, to całkowicie zatyka wejście. Ale nad Srebroniem rozczula się jak dziecko. A jak zobaczy kwiatka albo ptaszka, to zaraz się śmieje, otwierając usta szeroko w przeciągłym śmiechu, który zawsze kończy się płaczem. Potem, rozpogodzony już, długo patrzy w stronę starego cmentarza. Moja córeczka, moja biedna córeczka. Darbon, stary, poczciwy Darbon.